Ma perché non ti sei fermata? Faccio troppa puzza, no? Dai, metti la sirena Metti la sirena, ti ho detto Adesso basta Adesso basta, andiamo Ce l'abbiamo dietro, vuoi? Attento alla bimba, attento Eeeh, ho capito, stai calmo Ma che fai? Vavo, vavo tutte cose Andiamo Aspetta qua Permesso? Prego Sato, uomole Eeeh, ritorno tra un po' Chi desiderà? No Ciao Eh, ecco ti te Buonasera Perché sei scappata? Non te lo posso dire Ma che succede? Va tutto bene allora? Desidera, scusi Se lo prendo un bello caffè? No No, non vi disturbate, grazie E scusate Arrivederci Non vi No Grazie.